Actualmente, manera tur aña, Guardacosta di Aruba, Guardacosta di Caribe Hulandes na Aruba, ta busca hobennan entre 18 pa 25 aña di edad interesa pa cuminsa un carera na Guardacosta. Importante ta pa splica cu nos no ta militar, nos ta un instancia policial riba laman. Dus nos ta actua como polis riba laman. Esey ta nifica cu nos sa tur cos di leynan maritimo riba laman. Y actualmente nos ta buscando hobennan entre 18 pa 25 aña di edad cu un MAVO diploma, MBO 2, 3 of 4 diploma, un avonddiploma, avondschooldiploma, cu interes pa sirbi nan comunidad, pa proteha nan comunidad. E trabounan cu nos ta haci ta, entre otro, proteha nos costanan contra di personanan cu ta purba di yega di un manera ilegal of indocumenta, pero tambe nos ta proteha nos medio ambiente, nos ta controla riba pesca, nos ta salba bida. Esey ta nos prioridad number 1. Search and rescue, salba bida riba laman. Awor aki ta bo oportunidad te cu 18 di december pa bo inscribi pa bo bira miembro di Guardacosta, un organisacion cu mas hopi oportunidad pa bo sigui crece den e organisacion. Na momento cu bo schrijven via di nos website kustwacht.org of tambe bo por haci preguntanan via di nos medionan social cu ta Kustwacht Caribisch Gebied, na momento cu bo inscribi, e formulario lo bisa bo exactamente kico bo mester. Si bo ser selecciona, bo ta cuminsa un proceso caminda bo ta ser conoci cu nos, un voorlichtingssessie, duna bo tur informacion cu ta necesario pa bo sa kico nos ta come y bebe, djey bo lo haci medische keuring, bo ta bin pa un sporttest, tur informacion di sporttest ta riba nos website pa bo por cuminsa prepara p'e, anto despues djesey nos ta sigui cu e proceso caminda nos lo bay ser conoci cu bo famianan, un huisbezoek, anto despues djesey bo ta cuminsa cu opleiding na Corsou. E opleiding ta cuminsa na augustus, un aña largo un opleiding caminda bo ta bira buitenagent van de politie, bo ta siña maritieme rechten, natte wet, bo ta siña carga bo arma, usa bo arma, con bo tin cu use y no use, EHBO, dus basicamente como kustwachter bo ta all in one. Je kan van alles doen. Ta un trabou cu ta cambia tur dia, un trabou bunita, caminda integridad ta sumamente importante y ta un trabou cu ta abri hopi porta pa den futuro. Dus si abo tin loke bo loke loke nos ta busca p'e 18 entre 25 aña di edad, nos ta warda bo. Kustwacht.org. Samen sterk, hunto fuerte.